Bonjour, bonsoir tout le monde. Du coup, 21h05, on va, on va d'abord vous aborder donc Bayanet Community. Donc, comme vous l'avez reçu, donc on est une communauté tous les sujets en relation avec la data science, big data. Voilà, du coup, on va commencer notre premier, en fait, notre première rencontre, notre premier meet de la communauté, BNS Communauté. Aujourd'hui, c'est donc Madame Asma Montassir qui va nous faire donc la toute première présentation. Donc, je vais commencer donc par présenter Madame Asma. Bonjour Madame Asma, ça va? Vous allez bien? Peut-être le micro, Madame Asma? اهلا كان désactivé. Oui. Du coup, donc, comme on avait dit, donc on va démarrer donc tout de suite. Une petite présentation. Donc, Madame Asma Montassir, ingénieure et docteur en informatique, spécialité machine learning et data science. Elle a travaillé sur divers projets et dans des formations. Voilà, parmi les formations où j'étais moi-même. Et puis, donc, elle a fondé donc, la communauté Bayanet pour aider les jeunes intéressés par le domaine de la data science et aussi les cadres désirant monter en compétences. Et du coup, donc je serai le timekeeper aujourd'hui. On va démarrer donc tout de suite la présentation. Et puis, donc, si vous avez des questions, donc n'hésitez pas à les poster dans un premier temps sur la partie message. D'accord. Après, on va les traiter. On va essayer de réserver les 10 dernières minutes pour traiter les questions. Échange, questions. Donc, ce sera libre d'échanger. Sauf si Madame Asma vous demande d'interagir, c'est-à-dire une de la présentation, libre d'échanger. Voilà. Donc vous savez, donc on va enregistrer le Meet. Et après, on va le mettre sur YouTube, peut-être aussi à notre canal, par la suite. Et voilà, donc je donne la main à Madame Asma Montassir. شكرا وصل السلام عليكم. ديجا واش كتشوفوا لا بريزونطاسيون؟ جو بو ديفيلي؟ وي تري بيان. دونك كنرحب بالجميع اللي C'est pas en plein écran, juste si jamais. نعم وصل؟ Par contre, c'est pas en plein écran. Je sais pas si tu as déjà fait. ماشي بلان écran. Non, c'est pas plein écran. D'accord. Faites le partage. Peut-être faut partager l'écran entier. Pardon, il n'est pas d'accord. Mettre. Ok. هكا مزيان؟ Oui, parfait. Merci madame. Super, super. Donc, Inch'Allah اليوم لا بروميير سواري ديالنا خصنا أنا نتكلموا على واحد لو بروجي اللي كنت خدمت عليه pour plus de 2 ans وإن شاء الله غنحاول نبريزونطي لكم لو travail dans moins de 3 quarts d'heure إن شاء الله. C'est un projet qui a été plein de challenges. C'était pour le groupe Fly, c'était un groupe de retailing ديال الموبيليer comme Kitea et Ikea. Et donc j'étais leur data scientist. Alors ملي كنسمعوا le mot segmentation des clients اول حاجه كنقولوا c'est une tâche اللي ساهله نقدروا نديروها en une demi-journée ولا une journée نقدروا نطلعوا projet de segmentation des clients. La réponse est oui et non. علاش؟ لان لا سيغمونطاسيون بحد ذاتها بحال قلتي بحر. الا مشيتي كتبحث غتلقى des méthodes bien des études qu'on fait, des analyses qui sont très basiques. نعطيكم مثال واحد l'analyse كتسمى لا RFM, récence, monnaie, fréquence. Donc ناخذوا les clients ديالنا on les représente dans un espace tridimensionnel et on essaie de les segmenter selon la fréquence, la monnaie
la réponse. هذه هي راه درتها ولكن ça reste très basique. Donc حنا ان شاء الله في هذه la présentation غادي نشوفوا les divers types de segmentation qu'on peut faire وشنو هي la meilleure. وغادي هنايا je vais vous présenter les différents challenges, les différentes étapes que j'ai parcourues pour pouvoir aboutir à des segments de clients. D'accord? Donc, tout d'abord, on va voir c'est quoi la segmentation des clients et pourquoi et comment. Après, on va voir un échantillon de clients, mais chez Fly, mais de n'importe quelle société de l'entreprise de retailing. Et ensuite, on va voir les différents axes du projet. Tout d'abord, la segmentation des clients. Donc, comme définition, on a مثلا une entreprise ou un groupe qui a les clients dialogue. Le but, c'est de découper les clients ولكن هاد الديكوباج ما يكونش غير هكا aléatoire. عندنا un objectif. Donc le découpage ça doit avoir un sens. Donc c'est l'objectif. L'objectif c'est d'avoir des groupes de clients ou des segments de clients بحيث أننا ملي كنشوفوا في قلب chaque groupe ولا chaque segment كنلقاو بأن les clients ils se ressemblent au maximum. Et les clients qui appartiennent à des groupes différents, donc ils ne se ressemblent pas. D'abord la question, ou le critère, où est la notion des critères? Pourquoi on va découper les clients selon l'âge et pas selon la couleur des yeux? Pourquoi on va les découper selon leur capacité d'achat et pas selon D'accord? Donc ça doit avoir un sens. Et bien sûr, les critères, ça change de secteur en secteur. Et même il خدينا ça مثلا الريتيلين مثلا إذا خدينا IKEA Fly, c'est vrai que c'est le même secteur d'activité. نقدر نلقاو حتى تشابه كبير بين لي كريتير. يعني on peut même utiliser les mêmes critères. Même ملي كدوز par exemple la banque ou la كدوز télécom, donc bien sûr ما غاديش يكون les mêmes critères. Donc هنا فين كاين le rôle des data scientists, c'est de réfléchir, c'est de raisonner. Et comment je peux au maximum identifier les différents segments ديال les clients ديالي. Alors, واحد القضيه مهمه بزاف خصي يعرفوها كاع لي داتا ساينتيست انه غالبا الا ما كانش دائما ان داتا ساينتيست travaille en étroite collaboration avec الناس ديال الماركتينغ. ضروري علاش؟ لان الناس الماركتينغ عندهم افكار، عندهم اهداف، mais ils ne savent pas comment réaliser les objectifs ديالهم. Le data scientist, il a des outils, il a plein d'outils qu'il peut déployer, qu'il peut utiliser. ولكن واخا مهما يبدع ما غاديش يفكر بحال الماركتين، باسكو الماركتين قاري هذاك هو التخصص ديالهم. دونك ديما هاد data scientist doit faire des meetings réguliers avec الناس ديال الماركتين. اوكي. Alors, فاش كنجيو الماركتين غير grosso modo عندنا deux types de marketing. كاين الماركتين دو ماس وكاين الماركتين سيبلي. لي ماركتين دو ماس هو انك كتشد بحال قلتي داك اللي كيكونوا في الاشهار في التلفازه، اشهار يلاه باش كيري. دونك هذاك نفس الاشهار لكاع الناس ما كياخذش بعين الاعتبار لا فامي اللي عندها مثلا بزاف ديال لي زونفون، لي كوبل اللي ما عندوش لي زونفون، الناس السيليباتير مثلا. واخا لا باش كيري ما عندهاش معنى انها تعتبر واش فامي لا ماشي فامي بون. ولكن كاين مثلا ناخذوا السيكتور مثلا ديال لي زوستونسيل ديال لا كويزين مثلا، هذاك ما غاديش يمشي عند مثلا عند لي زون كي سون سيليباتير يدير لي اشهار ديال المواعن مثلا، فهمتوني؟ دونك tout dépend du type de l'activité. Donc le marketing mass هو انك كدير اشهار نفس الاشهار لكاع الناس sans prendre en considération les différentes orientations ديال les clients ديالي. عندنا le deuxième type de marketing اللي هو دابا كي la tendance. Bon, la tendance ça fait des années, des dizaines d'années. Le marketing ciblé. Alors là, on doit savoir, bien, on doit connaître les clients pour leur proposer des offres adaptées. على حسب السيجمون. يعني كنقسم لي كليون ديالي اون دي سيجمون و جيسي ديتودي ولا داناليزي شاك سيجمون ياك عاد باش جو بو بروبوزي جو بو ديفلوبي des campagnes de marketing qui sont adaptées لهذاك لو سيجمون. D'accord? Donc bien sûr le meilleur c'est le marketing ciblé parce que déjà marketing de masse كنخسروا فلوس بزاف و on attire peu de clients. Pas que le marketing ciblé. Et du coup, tu minimises les coûts.
Alors, comment on segmente les clients? أول حاجة كما قلت ضروري هي la définition des critères. Quels sont les critères? Ou là, comment j'identifie les différents segments? Ou là, comment je caractérise les clients d'Yaouli? Ok. Deuxième chose, c'est après avoir défini avec les critères, je peux regrouper les clients en des segments selon leur ressemblance, bien sûr, à base de ces critères que j'ai définis. ملي كندير هاد لي regroupement ملي كندير l'extraction ديال les segments عاد باش je peux développer des profils types de chaque segment ديك الساعات je les présente au service marketing اللي هو غادي يعرف comment exploiter هادوك les résultats ديال la segmentation. Maintenant, quels sont les critères qui peuvent m'aider à segmenter les clients? Les critères de segmentation, donc, je suis la partie, les critères. Mais le problème, c'est que les critères, le sexe, l'âge, la taille du foyer, le revenu, la religion, des critères qui sont très classiques ou les machines qui ne sont pas toujours disponibles, les critères. Donc, l'idée, il y a un موجود بحال اللي قلتي ملي كنعطيك تصايب واحد الكيكه كنقول لك 3 البيضات نصيطات الحليب لا كريم فريش هي كتحدد ليها شنو فهذاك السيد اللي غيصايب هذيك الكيكه الا ما عندوش حاجه من داك الشيء كيتلف اوكي دونك سي سا ليدي هي اننا في لا سيغمونطاسيون هذه لا نوفيل ابروش ديال سيغمونطاسيون حنا غادي نشوفوا لو تيب اللي كتسمى لا سيغمونطاسيون بوست هوك سي ان موديل كي سو باز سور اون فارييتي دو فاريابل هو لو دوزيام اون فارييتي دو فاريابل وهنا كتكون D'accord, donc il a des critères جديد كندخلوا في لا مولينات et je refais la segmentation. ماشي بحال لا سيغمونطاسيون ا بريوري اللي كتكون فيجي كتكون ديجا كنقول هادشي راه غتلقاوه الناس اللي خدموا في التليكوم غيكون ديجا فوق بحال هاد بروجي كنحطوا لي سي لي كليون سولون لاج سولون الكونسوماسيون في هادي كونسوماسيون في هادي يعني فيجي ما تقدرش تبدل فيه اوكي حنا غنشوفوا ان هاد لو تيب دو سيغمونطاسيون اللي غادي que j'avais utilisé ou là que j'avais adopté كتكون ديناميك tu peux la changer à n'importe quel moment واصلا الا بغيتي انت دير هاد ليتود هادي للسيكتور ديالك ماشي ضروري دير هادشي اللي درت انا دونك انايا اللي غادي je vais juste vous inspirer à comment j'ai procédé pour arriver à mes segments ok alors نشوفوا les clients de Fly ولكن هي بحقها les clients ديال n'importe quelle base de données سورتو في الريتيلين كتلقى مثلا هنايا ان عندنا ان كليون اللي خدا هنايا ديفيرون تيكي داكوغ هنايا عندنا دو تيكي وفي لا باز دو دوني كومون اون ستوك سا اون ستوك لو نيميرو دو تيكي اي لا ليني يعني مثلا في هذا التيكي هذا عنده 3 ليني في هاد لا كوموند دونك عندنا 3 ليني في لا كوموند 3 ليني في لا باز دو دوني اوكي مي هنايا اللي خصنا نردو ليه البال surtout في الدومين ديال الريتيلين هاد لو بروبليم اللي غادي نهضر عليه دابا ne se pose pas في الدومين بحال مثلا ديال لاسيغونس ديال لا بنك ديال يعني دوك لي سيكتور اللي اون دوا بريزونتي لا كارت ديدونتيتي اوكي là où les clients n'ont pas besoin n'ont pas à présenter leur carte d'identité هنا ملي كنشوفوا بحال هذا المشكل شنو كيطرا ان الكليون المره الاولى كيجي كيشري دونك tu peux ماشي ديما on peut lui demander son nom prénom l'adresse donc غادي يقول لك مثلا انا سميتي القادري محمد داكوغ العنوان غادي يعطيك العنوان المره الاولى غيعطيك العنوان كامل لا بروشين فوا ملي غادي يجي غادي تقول لي شنو سميتي تقول لك قادري محمد دونك peut-être que le même vendeur il va saisir le nom autrement donc المره الاولى كتب محمد avec MOHAMMED المره الجايه يكتبها غير avec un seul MED وما غاديش يكتب ال المره الاولى كتب ال قادري ملاصقه المره الثانيه ما غاديش يكتبها كونكاتاني فهمتوا كيفاش دونك هاد لو بروبليم سو بوز سوفون بور لي سيكتور ديال الريتيلين الوغ لا كيسيون هي كومون ديتيكتي كو هادوك لي ديفيرونت لين اللي انا عندي في لا باز دو دوني ils correspondent au même client هنا كنعطي دي زيكزامبل من اون باز دو دوني ديمو دونك بحال مثلا هنايا عندنا كارين مي في المره الاولى لادريس كيزون سيزي سي 23 بيس rue Lucien Ber المره الثانيه فاش جات اون اوتر فوا مون خدات ان اوتر تيكي سي فري كو سي لو ميم نو ولكن يكتبوا 23 بي rue Lucien Brunet اوكي
Alors, c'est vrai que nous, à la base de données, on a des critères, les clés pour identifier les différentes instances. Mais la clé n'a pas marché parce qu'il y a une différence entre la première adresse, la première fois, et l'adresse dans la deuxième fois. Un exemple d'un client où on a saisi le nom de la même façon. Je vous montre un exemple où on a saisi le nom du client de deux façons différentes. مثلا هنايا Benoît avec ST ou Benoît sans S. Ou هنايا مثلا Zanini avec deux N ou avec un seul N. Donc l'être humain avec le nu راه باينه لك ان هذا c'est le même client. Mais la machine non. Donc c'était بالنسبه ليا avant d'entamer. C'est vrai que je me suis donc documentée sur la segmentation des clients. Donc là, j'ai étudié la base de données d'IALHOM, je vois les critères susceptibles de m'aider à segmenter les clients. Donc cette étude-là, j'ai extrait les colonnes, les bases de données, pour la segmentation. Mais attention, on n'a pas identifier les différentes instances des clients. علاش هذا السؤال؟ علاش شنو بغيت انا في الاخر؟ حيت انا في الاخير بغيت ان كليون il représente une ligne ياك وهذا لو كليون عارفه شحال لو مونطون توتال اش دي في توتال، يعني من النهار الاول اللي جات النهار الاخر شحال شرا عندنا، عارفه اول مره جا فيها، عارفه شنو هي لا ديرنيير فوا و il est venu à nos magasins، عارفه شنو الماغازان اللي كيتقدا فيه. فهمتوا كيفاش؟ يعني غنحتاج ندير اون اغريغاسيون ديال الداتا اللي عندي في لاباز، داكشي اللي عندي مشتت اللي عندي اباربيي، غادي نحتاج ندير اغريغاسيون باش نجمع بور شاك كليون عارفه سي كاركتيرستيك سي زاتريبو. ايوا باش انا نقدر ندير التجميع ديك لاغريغاسيون خصني نعرف بعدا ان هاد الكليون هاد الكليون هاد الكليون يغوبريزونط لي ميم كليون. داكوغ دونك هنايا ما كانش شي سوليوشن اللي واجده. Bon, à l'époque, d'abord, ce qu'on appelle, c'est une problématique qui est très connue, surtout dans le domaine du retailing, le dédoublonnage des clients. Donc, alors, la première étape, c'est ce qu'on appelle le dédoublonnage des clients ou bien l'unification des clients. On a qu'un text mining parce que on a qu'un تخصص ديالي هو text mining في la thèse. غنوريكم كيفاش درت. Après avoir dédoublonné les clients, l'exercice qu'on خصنا نديرو la correction des adresses postales. ونقول لكم علاش. ملي نديرو كوريكسيون ديال لي زادريس بوستال ابخي دونك ديك الساعات لا ديفينيسيون دي كريتير نحطهم شنو هما لي كريتير اللي غنخدم بهم بور لا سيغمونطاسيون عاد تجي لا ديرنيير ايتاب اللي هي لا سيغمونطاسيون. الوغ لو dédoublonnage des clients on a utilisé le text mining. Pour la correction des adresses on a utilisé une technique de supervised machine learning. On va نوريكم كيفاش. Définition des critères, bon ça relève du data mining, c'est feature engineering. Et la segmentation, on a utilisé une technique de unsupervised machine learning. J'espère le voir si je peux. Alors, pour le dédoublonnage des clients, ما تخيلوش ان الباز دو دوني شي حاجه اللي نقيه زوينه مقاده واجده. نو كتلقى ان كليون سميتو ام، ان كليون سميتو اكس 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 اكس، ان كليون العنوان ديالو جو سي با فريمون تخربيق، ماشي ديما كتلقى داكشي مقاد. سي فري دي فوا سي بيان اكري هذا، مي بزاف المرات كتلقى راه كاين غير التخربيق. دونك اول حاجه جو شارج تو لي كليون ديالي كنطلعهم عندي باش نخدم بهم، وكندير واحد لو فيلتر بور انيغي لي كليون اللي انا كنعتبرهم انكوني اللي ما نقدرش نخدم عليهم بحال ان كليون ام مثلا. Après, donc j'applique une technique de text mining que j'ai développée plutôt, c'est pas j'ai appliqué mais plutôt j'ai développé, j'ai appliqué pour mesurer les similarités entre les coordonnées. Pourquoi? Pour identifier les coordonnées les plus similaires. يعني ملي كنلقى un client avec un autre client, il représente une similarité بحال le score اللي كنت كنحسب بالبورسونتاج، لقيت انه الا كان داك لو سكور supérieur à 54%. Donc, il s'agit du même client. Donc, 54%, ماشي اعتباطية. Non plus, c'est pas calculé, mais c'est
data driven. C'est la data qui me l'a dit. J'ai essayé d'adapter le seuil selon la data que j'ai. Donc, je n'ai des techniques que j'ai développées. Il y a bits معايا. Alors, أول حاجة شنو درت؟ قلت مع راسي qu'est-ce qui peut caractériser un client من ناحية l'identité. Donc, خديت le nom, j'ai concaténé avec le prénom, le sans espace, d'accord? Nom plus prénom plus civilité, واش monsieur madame etc. plus adresse 1 plus adresse 2 plus ville. Donc هادشي كامل جديتو للسقسو. حيدت لا بونكسياسيون، حيدت رجعت كلشي مينيسكول وحيدت لي زيسباس بيناتهم. يعني في الاخير شنو بقى عندي ان شاك كليون الى ريبريزونتي بار كوردوني بار بحال ان سترينغ اللي فيه هادشي كامل ملصق chaque client, d'accord? Après, donc, associé à chaque client une chaîne de caractères, voilà, il y a coordonnées. Représenter l'ensemble des coordonnées. Donc, le texte j'ai utilisé le modèle N-gram, le modèle N-gram, les caractères, mais chez les mots, ou N égale à 4. Et une pondération TF-IDF. Donc, là, c'est la représentation de texte. Nous sommes les textes maïr, et nous sommes donc finalement je خرج ليا une matrice, d'accord, اللي عندي في chaque ligne عندي le numéro du client وفي les colonnes عندي هذوك les n-grammes que j'ai extrait, d'accord, وفي chaque cellule عندي TF-IDF comme pondération. دابا شنو نسبة هاد la matrice هادي اللي عندي شديتها هي وضربتها في transposé ديالها. j'ai multiplié la matrice obtenue par sa transposée. وهذا واحد la matrice اشنو فيها؟ نورمالمون هذيك لا ماتريس فيها في لي ليني فيها لي كليون ديالي وفي لي كولون لي ميم كليون. دونك الا كان ان كليون مع راسو راه غتكون هذاك لا مولتيبليكاسيون كو جي فيت غتكون كبيره، غتكون طالعه بزاف. وبيان سور الماكسيموم انا غادي يكون في لا دياغونال لان شاك كليون افيك لو ميم il représente le maximum. Donc là pour chaque score j'ai calculé واحد بحال un pourcentage par rapport la diagonale. Ouais, j'ai ajusté le seuil, لقيتو 54%. Donc, une fois que deux clients, عندي le code Python اللي بغاه je peux lui fournir un extrait ديال l'algorithme que j'ai fait. Donc, à chaque fois qu'elle a un client avec un autre que la cellule supérieure à 54, كنقول راه هاد الايدي هو هاد الايدي سي لو ميم اي دوكو كنرجع لا باز دوني اللي عندي اي جو رامبلاس فيما كنلقى دوك لي بون سيتي با ترافاي كبير بزاف ما نقدرش نعاود لكم على كلشي مي ليدي هي هادي فوالا. دونك اون فوا جي اونيفي هاد لي كليون الوغ مثلا هنايا يعني غتكون عندي واحد الفيشي مثلا اللي غادي يكون فيه هادي قبلت هادي صافي دير كوا صافي دير كو هاد الاي دي راه هو هاد الاي دي هو هاد لو كليون هو هاد لو كليون. ان اوتر عاوتاني نوتر لين غادي نكتب فيها ان هذا مقابله مع هذا سي لو ميم يعني فيما نلقى هاد الاي دي سي لو ميم. دابا السؤال هو ناخذ لو كليون الاول هذا جاك الا بغيت نصيفط ليه لي كومباني ديال الماركتينغ بغيت نصيفط ليه في الدار لي فلاير اوكي كيل ادريس جو في اوتيليزي واش لا بروميير ادريس ولا لا دوزيام ادريس باسكو هنايا حنا صافي عرفنا ان هذا هو هذا ولكن شكون اللي فيهم لا ميور ادريس. دونك السؤال هو كومون ايدونتيفيي l'adresse correcte pour les clients ديالي. Autrement dit, est-ce que je peux corriger les adresses que j'ai sur la base de données? La réponse est oui. اشنو غادي نديرو؟ دونك هنا خدمت افيك ان انجينيور اللي ديال السيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك اللي هذه سبيساليتي ديالهم. اشنو كيديروا؟ كيخدموا بابي اي ديال جوجل. دونك كنعطيه ان فيشي اكسل فيه لي زادريس كو جي انايا في لا باز دو دوني ديالي كنصيفطها ليه هو كيراني واحد الويب سيرفيس ولا شي بروغرام هو صايبو pour corriger chacune des adresses fournies بالAPI ديال جوجل. et pour chaque adresse كيخرج ليه هو l'adresse correcte بحال هكا تماما. دونك هاد l'adresse الاولى اللي كنبين لكم في la première colonne c'est l'adresse que j'ai fournie moi
code postal commune. Et la colonne new address, il y a la colonne, il y a le résultat de Google, de l'API Google. Alors, je fais la première adresse, 4 rue Bertrand Russell, 4 rue Bertrand. Donc, rien n'a changé. Exactement, c'est la même. Donc, là, quand tu dis, parce que il y a un test de la similarité, 100%. D'accord. Je fais des exemples, mais c'est un chemin de la Vernique. Donc, les résultats par Google, il y a un numéro, donc moi qui ai un numéro, qui est j'ai adressé déjà quand même. Il y a 8 chemins de la Vernique. La seule chose qu'il a changé, c'est qu'il a ajouté un numéro. D'abord, souel, où est-ce qu'il y a un numéro chemin de la Vernique qui nous dit que le numéro correspond exactement à notre client. Notre exemple, il y a rue du docteur Roux, Madame Meunier. Donc, il y a شوف الغلط الكبير. يعني اللي دخل l'adresse كيفاش دخلها. Google اش كيقول لي 20 rue du Champ Noir, rien à voir. دابا السؤال هو واش هذه فعلا ما كايناش rue du docteur Roux ياك ما كايناش ولا بون هو غالبا راه سي با لا ميم يعني غالبا هاني ما يمكنش نعتمدها انايا. Je peux pas me baser sur l'adresse fournie dans ce cas-là, fournie par Google. Des fois, il ajoute un détail. مثلا هنايا école Neuvessel هو كيزيد avenue de Mariège. أنا je suis pas sûre. أنا ماشي فاكتور في لا فرنسا باش نعرف واش هذه التكملة ديالها c'est un détail ولا ما عرفتش ما نقدرش نعرف لأن علاش كنقول ما نقدرش نعرف هاد الحيرة بالضبط اللي كنعبر لكم عليها parce qu'on a travaillé sur plein d'adresses vraiment des centaines peut-être des milliers d'adresses اللي كنحاولوا نشوفوا ندقوا واش ناخذوها ولا ما ناخذوهاش فكتوصل لواحد الحد كتلقى راسك ما قادرش toi l'être humain tu ne peux pas juger de la réponse de la validation. Donc شنو درنا قلنا غادي نديرو une labellisation manuelle. كتكون عندي l'adresse الاولى d'accord l'adresse الثانيه qui est fournie par Google ياك وكندير واحد لا فاليداسيون مانويل انا وياه انا وهذاك الانجينيور مثلا هنايا اوكي هادي جو فاليد اوكي سي لا ميم شوز هادي سي لا ميم شوز عيني ميزاني 8 شومان دو لا فيرنيك سي فري كو خدينا اوكي باسكو مابقيتش عاقله واش قلبنا دي فوا كنا كنقلبوا فريمون كنتيستيو مي بحال دابا هادي باينه نو اوكي دونك خدينا ان اشونتيون الى بقيت عاقله ديال 600 ولا 700 على حسب القدره ديالك دابا حنا غندخلوا في سوبرفيزي وفي سوبرفيزي ما نقدروش نعرفوا شنو هو لو ميور نومبر ديكزامبل اللي نقدروا نوجدوا ديال الداتا لا ريغل دي بلوس tu fournis de données de training plus c'est bien صافي هادشي اللي كاين دونك حنا داكشي اللي قدرنا عليه حتى 600 ولا 700 ادريس كون لابيليزي à la main d'accord. Après شنو درنا وي المشكل هو انه ما عندناش غير هاد لي زادريس هادو عندنا 8 مليون دادريس دونك هاد لا فاليداسيون مانويل elle est impossible c'est pour ça qu'on a سميتو utilisé le supervisé. Donc السؤال هو كيفاش ممكن ou bien comment on peut automatiser هاد لا فاليداسيون. On a calculé un score de similarité ديال never normalized Levenshtein ou ديال Jacquard et bien d'autres on a utilisé d'autres similarités ما لقينا بان les autres similarités les autres scores بحال هادو علاش خلينا normalized Levenshtein et Jacquard parce que بحال قلت شي واحد بحال مثلا نورمالايز ليفينشتاين بحال قلتي داك لو بروف اللي سخي في النقاط يعني غير كيشوف كيبان ليه داكشي جواب صحيح صافي كيعطيك نقطه 20 ولا 19 ولا هذا. جاكار لا بحال داك لو بروف اللي كنقولوا مشحاح في النقطه يعني خص فريمون داكشي يكون غير باش يلاه يعطيك واحد 12 ولا 13 اوكي. Donc, on n'a pas pu laisser tomber l'une des deux similarités, l'un des deux scores. Alors, on les a gardés tous les deux. Et on a calculé pour chacune des adresses كنحسبوا السيميلاريتي ديالها مع لا نوفيل ادريس فورني بار جوجل. شنو درنا مع هذا الشيء؟ هنا فين خدمنا سوبرفيزي وبالضبط لان كنت جربت plusieurs algorithmes. En l'occurrence, j'avais testé les arbres de décision, Naive Bayes,
Et bon, SVM هو اللي كان عطاني le meilleur modèle, mais c'était pas top. أنا ما غاديش نشوفو. Alors شنو درنا؟ J'ai représenté chaque باش نرجعوا لهنا باش تتبعوا معايا. Chaque ligne c'est une instance. D'accord? Chaque ligne c'est une instance. L'instance الاولى elle est représentée par 1 هذا هو les deux scores ديالها. La deuxième وعندها OK le label OK. La deuxième instance elle a 0,66 comme X ou 0,68 comme Y. C'est moi qui ai choisi la représentation. هادشي ما تلقاش في الكتوبه. D'accord? C'est داكشي باش كنقول ديما ان داتا ساينتيست خصو يكون عنده الابداع، يجيب شي حاجه ما كاين ماشي ضروري يقراها في شي بلاصه، ماشي لازم يخرج شي حاجه ام الاختراع، يختار شي حاجه. دونك هاد الفكره كانت جاتني باش بور نو سورتير و effectivement c'était une bonne solution يعني خرجتنا. alors هنا عندنا دو label OK et label non OK. c'est une tâche de classification supervisée avec deux classes OK et non OK. صافي فهمتوا هذه؟ donc في هذا l'espace bidimensionnel comme j'ai dit chaque point ou chaque triangle il représente une ligne ou une adresse. Elle est représentée par ces deux scores ديال normalized Levenshtein et Jacquard. وهنا شنو هو اللي en vert et en rouge وشنو هو les triangles et les ronds. alors هنا شوفوا إلا ركزتوا على la couleur. ce qui est en rouge هو اللي non OK. في la réalité. La réalité dit que les rouges ils sont non OK. OK? Selon les scores ديالهم. Les qui sont en vert ils sont OK. C'est la réalité. Et en même temps, on a représenté la prédiction. Donc, en rond, ils sont prédits en tant que non OK. Et les triangles, ils sont prédits comme étant OK. Mais maintenant, les adresses qui sont bien classifiées. Les adresses qui sont bien classifiées, ce sont les adresses qui sont la réalité OK ou la prédiction OK. Et les adresses qui sont la réalité non OK ou la prédiction non OK. بمعنى آخر أنه هذوك les ronds qui sont rouges ils sont bien classifiés. Les triangles qui sont en vert ils sont bien classifiés. Donc je trouve les triangles qui sont en vert حدهم هنايا. Et les ronds qui sont en rouge راهم تقريبا كاينين لتحت بحال قلتي جو سي با واش نقدر بوينتور كريون بحال قلتي هاد اس في ام هذا كو جي كونستروي راه كيدير واحد لو سيباراتور بهذا الشكل هذا. نحاول نشوف بيان سور كيكونوا لي زيرور كيكون كيمشي بحال هكا. المهم تقريبا راه ماشي لا ماشي بحال هكا باردون. نديرو افاسي نديرو بحال هكا. ديزولي بحال هكا تقريبا يعني راه شي وحدين راه زقلتهم. هذا هو l'hyper plan que SVM a construit pour distinguer entre les OK et les non OK. C'est vrai que l'effectiveness ou la performance de ce modèle, sachez que c'est le meilleur modèle que j'ai pu avoir, n'était pas top. Je crois 60% شي حاجه. C'était pas top ولكن المهم على الأقل غيحيد عليك بزاف ديال الخدمة اللي ما نقدروش نديروها ما يمكنش أصلا نديروها de façon manuelle. D'accord. Donc هنايا après avoir corrigé les adresses ديال les clients ديالي on a construit tout un modèle هذا بوحديتو في جافا pour corriger les adresses في la base de données وكنديرو لها واحد الفلاغ دونك هذا كترافاي بوحديتو. دابا نكملوا في البروجي ديالنا. Donc après avoir dédoublonné les clients, corrigé les adresses, on a défini les critères. Donc les critères كما قلت لكم راه ماشي ils sont pas applicables sur tous les secteurs. هذيك l'étude ديال هاد la base de données que j'avais entre les mains خرجت بهاد les critères. Et sachez que
le plus important حيت ما تنساوش ان ان بروجي داتا سيونس راه ماشي بحال لي بروجي العاديين. السيكل دو في ديالو ماشي بحال السيكل دو في ديال لي بروجي الكلاسيك اللي كنا كنشوفوا موديل اون في ايتترا. هذا كيكون انكريمونتال اي ايتيراتيف. يعني الا بغينا نطبقوه على البروجي شنو درت انايا في النهار الاول؟ جي ديفيني جوست 5 كريتير دو سيغمونطاسيون، 5 كريتير، و جي ديفلوبي tout le process, tout le process من la définition ديال لي كريتير ياك حتى لا كونستركسيون ديال لا ماتريس اللي غنشوفو حتى كنخرج بلي سيغمون. ومن بعد بديت كنفهم او فور ا ميزور وانا كنفهم لو ميتيي ديال فلاي وانا كنديسكوتي مع الناس ديال الميتيي ديال البيزنس، كنفهم لا باز دو دوني، كنفهم ليسبري ديالهم كيفاش كيفكروا، كنفهم لي زوبجيكتيف ديالهم، وانا كنزيد كل مره كنزيد في لي كريتير حتى وصلت تقريبا 50 كريتير دو سيغمونطاسيون. دونك هنايا دي زيكزامبل دو كريتير كنت قسمتهم اون 3 كاتيجوري. كريتير اللي كي سون اون رابور افيك بحال قلتي كاركتيريز لي كليون. باغ اكزومبل بارمي هاد دي كريتير كاين لا ريجيون اون فرانس، كاين الماغازان اللي كيتقدم منو، كاين دات دو بروميير باساج، دات دو ديرني باساج. من هادو كنحسب لا ريسونس اللي باش اللي ما كيعرفش هي لو نومبر دو جور par rapport à la dernière fois où il a fréquenté nos magasins. La teneur, la fidélité, la teneur c'est معروف. La teneur il y a le nombre de jours entre la première fois les gens et la dernière fois les gens. Et le nombre de passages il y a la fréquence. وهنا دائما كنطرح السؤال الشهير هو شكون هما les meilleurs clients. Les meilleurs clients عندي هما الناس اللي عندهم لا teneur طويله ياك ولا ريسونس صغيره، يعني انهم مازال كيجيو، اي لو نومبر دو باساج كبير. اي لي كليون فريمون لي بيغ دي كليون هما لي كليون اللي عندهم اون لونغ ريسونس، اون بيتيت تونور اي ان فيبل نومبر دو باساج. وبينهما bien sûr des types de clients. Alors qu'il y a des critères qui sont en relation avec les clients, qu'il y a des critères qui sont en relation avec leur comportement d'achat. بحال مثلا comportement d'achat بحال مثلا لو مونطون توتال مونطون اشتي ياك شحال شرا في التوتال، وفي داك التوتال شحال منه شرا في لو غيون ديال الموبل، شحال منه شرا من الويب داك التوتال مونطون، شحال منه شرا في دوك لي زارتيكل لي بيتي زارتيكل ديال ديكوراسيون، شحال لا ديفيرسيتي دي برودوي مثلا شحال لي سون ديفير، وكنحسب لا مارج ايتترا. دونك هادي بارابور ا لاشا. كاين دوطخ ديتاي ما نقدرش نكون دابا لي ضيق الوقت للاسف، ولكن المهم هو انكم تفهموا الفكره. اي لو كومبورتمون فينانسمون، كاين مثلا اللي كياخذ لو كريدي، كاين اللي كيستعمل لي بون بزاف، كاين اللي يبينيفيسي بوكو دو ريميز. بون من هادو كنجبدوا بزاف ديال لي كاركتيرستيك ديال لي كليون ديالنا. الوغ شنو هي لا فيناليتي؟ هي اننا عندنا شاك كليون ياك جو كونستروي اون ماتريس. الا عندي في الاصل عندي 8 المليون ديال لي كليون في الاصل، اي افيك لو ديدوبلوناج لقيت بان عندي 3 المليون ديال لي كليون في لا رياليتي افيك لو ديدوبلوناج باسكو دا كانوا معودين بزاف. دونك في هاد لا ماتريس كو جو في كونستروير عندي 3 المليون ديال لي لين، 3 مليون دو لين et autant de colonnes que de nombre de critères que j'ai définis. C'est un extrait de la matrice. D'accord? Donc, elle dit, مثلا, le client, l'âge dialo, bon, c'est 23. La récence dialo. Bon, le montant total ما بينش هنايا. شحال pourcentage donc هاد السيد هذا كياخذ في الموبل 94% و5% فقط في لي زارتيكل ديال ديكوراسيون ايتترا. دونك من هذه كنقدر نجبد les comportements ديال les clients. Maintenant كندوزو لا سيغمونطاسيون. دونك هذيك لا ماتريس انايا كو جي كونستروي داكوغ غندوزها لانسوبرفايزد لا سيغمونطاسيون. في الانسوبرفايز عندنا ديفيرون تيب دالغوريثم ديال كلاستوري. انا كنت خدمت بام كلاس اللي هو بحال كامينز. كي دي كامينز دي شوا ديال كا، يعني شحال ديال الكلاستر انا بغيت نخرج. ما تنساوش on est dans une approche non supervisée.
وأنا في الانطلاقات ديالي au départ je n'avais aucune idée et même maintenant je n'ai aucune idée sur le meilleur nombre de clients pardon le meilleur nombre de clusters que je peux extraire ما عارفاش أنا donc شنو كنديرو on calcule ce qu'on appelle on affiche هذا le graphique هذا اللي كيتسمى elbow أو لا le coude لأنه على شكل كود bon هادشي راه كنشرحو في الكور ديالي ديال كومون j'obtiens هاد لو غرافيك ليدي هي انه ملي كتكون ديك اون شوت او لا ملي كيبقى هاد لا ديغراداسيون ديال هاد لا سوم هادي كتكون نون سينيفيونت يعني كتكون تقريبا انه بوج با تقريبا سا بوج مي سا بوج تري تري لونتومون دونك لا جو ماريت لا دونك انا كنقول انه لو ميور نومبر ديال لو كلاستر هو هذا اللي قبل ما تكون لا شوت داكور دونك جي اوبتونو 4 كلاستر هنايا شاك كلاستر عارفه شحال لو نومبر ديالو وشحال il représente ma clientèle ديالي لي كلاستر اللي كبارين بزاف هما لي كلاستر نيميرو 2 و نيميرو 3 دابا السؤال هنا في غيبان الخدمه الحقيقيه ديال ان داتا ساينتيست لو فري طرافاي ان داتا ساينتيست ريزيد دون لاناليز ديال لي سيغمون سؤال qu'est-ce qui caractérise chaque segment ou là autrement dit pourquoi les clients de ce segment là ils se sont retrouvés ensemble faire le segment pourquoi les clients du deuxième groupe ils se sont rassemblés ici pourquoi qu'est-ce qui les caractérise en commun d'accord donc là on utilise les techniques de l'analyse de données شنو كندير bon الا كنشوف بيتون ولا كتستعملوا la commande describe وفي ار كاينه ساموري سي لا ميم شوز دونك ملي كدير ساموري ولا ديسكرايب كيعطيك في هذاك لا ماتريس كيعطيك لو مينيموم بور شاك كولون كيعطيك لو مينيموم لو ماكسيموم لو نومبر ديال ان اللي ماشي نول كيعطيك لو بروميير كارتي كيو 1 لا ميديان كيو 2 وكيعطيك لو ترويزيام كارتي اللي هو كيو 3 وكيعطيك لا مويان يعطيك لي كارتيب ايتترا دونك من هادو سي تري امبورطون j'essaie d'analyser pour extraire ce qui caractérise chaque groupe. Par exemple, le premier groupe, on a le métal. Donc, on dit large diversité de produits. On dit la moitié des clients sont des porteurs de cartes. Donc, juste un exemple pour le temps qui est 3 minutes. La moitié des clients sont des porteurs de cartes. La colonne porteur de carte vide, la colonne, d'accord. Et qu'est-ce qui m'a permis de dire que la moitié des clients ici sont des porteurs de cartes? ندرس ديك summary ولا describe في هذا le groupe هذا ديال هاد la colonne porteur de carte عطاني أن le minimum c'est 0, Q1 c'est 0, Q2 c'est 1. 1 ça veut dire oui, porteur de carte. 0 ça veut dire non. Q2 c'est 1, Q3 c'est 1 et maximum c'est 1. Donc là je confirme بأنه la moitié حيت تحتمل Q2 c'est la moitié. La moitié ديال Q2 غالبا عندهم 0. De même, la moitié ont disparu depuis plus de 2 ans. نفس الشيء. Donc on dit la colonne, puisqu'on parle de disparition, donc on parle de récence, la colonne récence. La colonne récence, on dit نفس الشيء. On dit minimum شي حاجة اللي inférieur à 2 ans. Q1 inférieur à 2 ans, mais Q2 ça dépasse 2 ans. Donc on fait ça fait. Q2 c'est la moitié. Déjà on rentre dans la deuxième moitié de la population. Bon, ça dépasse déjà en Q2, ça dépasse 2 ans. Donc ce qui fait. Voilà, donc en analysant tous les critères de tous les groupes, j'ai pu donner des titres à chaque groupe. Le premier groupe, c'était des clients fidèles et potentiels perdus. Bien sûr, une nomination. Deuxième groupe, clients non fidèles et non potentiels, mais possible de les activer. Troisième groupe, clients non fidèles et non potentiels et perdus. Et troisième groupe, le groupe le plus important qui représente 7%, clients fidèles et actifs et récents à fidéliser davantage. Donc, je vais
l'exposer au service marketing اللي هما غادي يعرفوا comment développer des campagnes de marketing qui sont ciblées, qui sont adaptées à chaque segment. السؤال هو si je reprends la segmentation dans 6 mois, est-ce que j'aurai les mêmes résultats? La réponse est non. La réponse est non parce que ça change. Ou les clients, ils bougent. Donc, j'aurai à faire la même analyse. Voilà, donc grosso modo c'était ça le projet segmentation. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا وتكون على الأقل فكرة واضحة de A à Z. Et merci pour votre attention et vos questions bien sûr sont les bienvenues. Merci Madame Asma. Donc, vous étiez à l'heure. Alhamdulillah. Marathon. C'est important. Du coup, donc, on n'a pas de questions sur le fil de message. Par contre, voilà, donc on peut poser des questions directement, sachant qu'on va essayer de clôturer juste avant 22h pile. Question de, voilà, d'enregistrement. Donc, n'hésitez pas à poser vos questions directement, activez vos micros et exprimez-vous. Là, on est en famille. مرحبا toutes les questions et toutes les interventions. Pardon? Oui. Donc, tout d'abord, bonsoir à tous. Très contente d'être parmi vous cette soirée. J'ai raté le début de cette présentation. Donc, ma question c'est, est-ce qu'il y aura d'autres présentations comme celle-là, comme cette présentation? Est-ce qu'il y aura d'autres par la suite? Parce que je suis très passionnée par tout ce qui est relation avec data mining et analyse de données. Et je suis des fois des vidéos ou bien des posts de Madame Asma Montasser. Et donc, merci déjà pour cette présentation. Donc, c'est tout. Le prochain conférencier d'ici 2 semaines sera Madame Iman Khattabi. راه بحال هكا غنديرو غنقولوا لا بروشين فوا امينه شاطر لا بروشين فوا شريفه زويزي لا جو بليزونت. اللي بغيت نقول هو انه مرحبا بكم باي مشاركه باي شكل. انا ارتيكل قريتو شي ترافاي درتو بحال هكا دابا انا غير هذا لو ترافاي اللي كو جي في زعما سا مو تيان اكور دونك بغيت نبارطاجيه معكم. طبعا لي دون لو كادر ولا دون لوبجيكتيف دو بارطاج بغينا نستافدوا كاملين من بعضياتنا. سي سا ليدي. دونك الا عندك شي حاجه ما تفيدينا مرحبا بك نزيد با ولا اي واحد غادي يشوفنا مرحبا يصيفط لنا في البيانات ونتوكل على الله. ان شاء الله غادي يكون شاك سيمين ان شاء الله. دونك غير هو الفكره انه غادي يكون اون فا التيرني اونتر لي سوجي d'aindustrie et les sujets académiques. مثلا ان شاء الله الحد الجاي on va le réserver pour les doctorants. C'est bon. D'accord. Bien. Mais ça m'a intéressé puisque c'est une deuxième année de cycle doctoral ou déjà libre d'étudier la recherche opérationnelle en ce qui concerne problème de ramassage et de livraison. Donc c'est intéressant pour moi. Super. بغينا نستافدوا منكم كاملين ان شاء الله. Inch'Allah. Merci. Merci. D'autres interventions, n'hésitez pas. دونك ان شاء الله بما الى كان مازال شي كيسيون وحده اخرى ان شاء الله بروشان ديمونش توجور غنكون انايا بغيت ندير بحال لقاء تواصلي مع لي دكتورون ولا الناس اللي مهتمين بالدكتوراه باللو سيكل دكتوراه اللي ما عندهمش شي فكره. دونك ليدي ديال لا سواري ان شاء الله بروشان جو في بريزونتي لو باركور ديال ان دكتورون
شنو كنتسناو منه، شنو اللي غادي خاصو يدير، علاش هاد لو دكتوراه، شنو لي تشالنج، شنو اللي يقدر يسهل لي الطريق. بون اي فكره جاتني غنحاول ان شاء الله نشاركها معكم. اللي كانوا دي كيسيون بيان سور مرحبا بهم، ولكن من بعد غادي يكونوا ان شاء الله الا ما كانش شي واحد اللي دابا حنا كنتسناو في المشاركه ديالكم، حنا بدينا حنا الاولين ان شاء الله. من بعد راه غادي بريزونتي واصل، غادي بريزونتي عبد السلام. دونك بور لي ريشيرش ولا لي سوجي اكاديميك ما كرهناش اما لي دكتور او لي دكتورون بحال les docteurs ils présentent ils vont nous présenter leur projet de thèse ياك ديك لا thèse اللي كتبان في الاخر ديك لا بريزونطاسيون يجيو يشاركوها معنا اللي تعم الفائده. لي دكتورون اي بيبر داروا راه هما ديجا فاش كيمشيو لي كونفيرونس كيشاركوا اون بريزونطاسيون. دونك هذه لا بريزونطاسيون يجيو يشاركوها معنا pour l'échange. يعني des fois تقدر تكون بلوكي في شي حاجه وتبان شي حد اخر. aussi j'invite les personnes qui sont bloquées sur des sujets ديال الاندستري اللي خدامين في شي حاجه داتا ساينس ils sont bloqués ولا بغاو افكار، يجيو نخصصوا لهم اون سواري كامله، يجي يحطنا سوجي وحنا نشاركوا معاه نفكروا معاه اونصوم، نديروا بحال برين ستورمين ايتترا، نعاونوا بعضياتنا. هذه هي الفكره. اللي قرا شي ارتيكل عجبو بحال في دوك لي توور داتا ساينس ولا ميديا كيكون دي ارتيكل زوينين، يجي بارطاجي معنا باي شكل، يجي يقراه قدامنا وحنا نقراوه معاه، يجي بحال اون فا نو فورسي توس ا ليغ ولا نديرو لا ميز ا جور ايتترا. دونك الى شاركتوا معنا راه غتحل لك القضيه وغنستافدوا كاملين. ياك السي واصل؟ وي بيان سور. دونك المشاركه والتفاعل هي اللي غتوجه لي سوجي اللي غيجيو. حنا كما قلنا راه كل شيء تو الموند بارتيسيب، كل شيء غادي يساهم في النجاح لا كوميونيتي ان شاء الله. نيزيتي با فرانشمون نيزيتي با. بي ماشي لابد حتى لو ديمونش مثلا لا سواري ديالنا ميم او كور دو لا سيمين، وهذا اللي عنده شي كيسيون في تيليجرام بولاسيون يوتيليزي تيليجرام. من بعد كانت شي اون بروبوزيسيون اللي تكون محسن ني اوفير يعني كاع لي بروبوزيسيون. Et puis bien sûr. Et puis les ratas des parties, il veut retrouver. On est en train d'enregistrer, donc j'ai dit au début. Et on va le poster sur YouTube. Donc après, quand on réussira à le faire, on est dans. Quand on réussira, donc on va mettre le lien donc sur Telegram. Après, comme ça, vous pourrez revoir l'enregistrement. By the way, كنشكر السي واصل بالحاج، السي واصل السي عبد السلام متساقي اللي كيخدموا معايا جنود الخفاء، اللي بالفضل ديالهم الافكار ديالهم حنايا خدامين على الكوميونيتي باش ان شاء الله نزيدوا لقدام. هذا هو الهدف ديالنا. احنا درنا un petit début, un petit départ. Bien sûr, on compte sur tout le monde bien sûr pour réussir. Donc les idées ne manquent pas. هذا le domaine هذا فيه بزاف من الدار. يكون ان شاء الله petit à petit. ان شاء الله. ميرسي بوكو مدام اسماء، شرف لينا حنا بعدا كنخدموا معاك، باسكو لونتوزياسم ديالك تبارك الله معروف دابا عبر اجيال من الاجيال ديال اي في اس تي. وهذا لوبجيكتيف pour rappeler l'objectif de ce groupe, c'est le partage d'informations, l'entraide, et tout le monde est invité à partager ses connaissances ou là à poser des questions, peu importe la question, et on est là pour y répondre. Et je pense que la communauté ne se limite pas à nous trois, mais à tout le monde, toute personne désirant qui s'intéresse à la data science ou désirant d'avancer dans le domaine est le bienvenu. Et on a des tâches, on a plein de tâches, et on aimerait bien avoir de l'aide. Du coup, مرحبا بكم كاملين. Merci Abdeslam. Du coup, je crois, Madame Asma, je vais te donner le mot de fin pour clôturer. Je suis le timekeeper, donc j'ai fait mon boulot aujourd'hui. لو مو دو فان هو لو مو دو ديبار. حنا ان شاء الله هذه البدايه، كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه الامسيه هذه، وان شاء الله كما قلنا هذه غير البدايه، وبكم ومعاكم نستافدوا وغنزيدوا كاملين قدام ان شاء الله. مرحبا بكم. Merci madame.
Du coup, on va lever cette séance et on va vous dire Merci beaucoup. bonsoir et à la semaine prochaine. Et sur Telegram, bien sûr, n'hésitez pas. Si quelqu'un a une question, un blocage, n'importe quelque chose à partager, n'hésitez pas sur Telegram en attendant. Et voilà, donc on vous donne rendez-vous la semaine prochaine, dimanche, même heure, même endroit.